Kawlram chungah a cangmi kahdohnak thawngpang bultan tlawmpal tein ka rak chim ṭhan lai. Atutan ah ka chim dingmi hi Kawlram thawngzamh ngan deuh pawl Khatit Media hei ti bantuk, Irrawaddy News hei ti bantuk le RFA Misma pawl nih an ṭial lomi thawngpang a si. Zakhat zakhat tein a hmaan le hmaan lo kha ka thei ve lo. I The Chindwin News Agency nih a rak ṭialmi chungin tlawmpal te vun hrawmh ka vun in duhmi hna a si. A luancia February thla ni ruk ni sarih ni riat hrawnghrang ah khan Yakhai ram Ceuhdaw myone ah a ummi Kawl ralkap sakhan pawl kha AA nih an rak kah hna i sakhan zeimawzat kha an rak lak. Hi cu sakhan kahdohnak chungin cun Kawl ralkap lei kha tampi an rak zaam i cu a zaammi pawl cu an chungkhur khar he minung 680 hrawnghrang an si tiah theih a si. Cu pawl cu ralhrang Navy pawl nih an rak don hna i an chungkhur khar pawl he khan ralhrang tinbaw chungah cun an chiah hna i an kalpi hna lioah AA ralkap pawl nih khan surrender dingin voi tam ialte an auh hna ti si. Sihmanhsehlaw ralhrang nih surrender cu an duh lo i anmah tu kha he tiah an kah ve hna caah khan AA kha an thin a har tuk cang i fak taktak in lehrulhnak an tuah hna i tinbaw pathum cu an ingpi in ti chungah an tla dih tiah theih a si. I cu tinbaw a tlaknak kongkau he pehtlai in cun AA nih cathanh an chuahmi chungah an langhter nain a chungah a ummi ralkap pawl le an family pawl a thimi zat kha an rak langhter lo. I The Chindwin News Agency nih a langhter ning ahcun tutan ah a thimi hi minung 680nak tlawm lo an si tiah theih a si. Cu chungin cun Ceuhdaw lei ah hmun a khuami ralhrang Brigade 9 tangah a ummi ralhrang ralhrang Major 12 ralhrang bawi Major rank a simi 12 a thimi lakah cun an i tel i cun Navy in Navy ralkap chungin Major pahnih le Captain pahnih zong an i tel fawn tiah theih a si. Cucaah cun tutan kan theihmi thawngpang hi a dik si ahcun ralhrang bawi tam taktak le ralhrang a dang le an chungkhur kha pawl tam taktak kha an thi tiah kan theih. Cucu a tawinak tein ka hin vun chim ka duhmi si. Tuan deuh ka chim cang bantukin khan hi thawngpang hi a dik le dik lo 100% in ka confirm khawh lomi si ti kha a donghnak ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. A rak kan ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chun ṭha mang ṭha dih u.